Blanche-Neige, tu es fille de roi. Blanche-Neige, Blanche-Neige, tout est radieux pour toi. Blanche-Neige, de ton visage, le bonheur dessine les traits. Et dans le bleu de tes grands yeux, le ciel a trouvé reflet. Blanche-Neige, ton sourire est léger comme un duvet. Blanche-Neige, Blanche-Neige, jusqu'au jour. Blanche-Neige, Blanche-Neige, tu vas devenir femme un jour. Blanche-Neige, dans ton cœur tu sais qu'il n'est pas d'âge pour l'amour. Blanche-Neige, Blanche-Neige, la marâtre ne veut plus de toi. Blanche-Neige, mais tu resteras la plus belle et pour toujours. Au creux d'un bois lointain, tu as trouvé cette nymphe, mais dans le miroir magique, malheur, elle a su juger de ta candeur. Blanche-Neige, Blanche-Neige, Tu vas devenir femme un jour. Blanche-Neige, dans ton cœur tu sais qu'il n'est pas d'âge pour l'amour. Blanche-Neige, Blanche-Neige, la plus belle pour toujours. Blanche-Neige, princesse du royaume de la vallée d'Émeraude, est une jeune fille d'une rare beauté. Son teint est blanc et pur comme les neiges éternelles. Mais son enfance fut solitaire, marquée par le chagrin et l'absence de ce qu'elle aime. À 4 ans, elle a perdu sa mère, la tendre et douce reine Isabelle. Respectant la dernière volonté de sa femme, le roi Conrad s'est remarié. Aujourd'hui, il est parti faire la guerre, laissant Blanche-Neige seule avec sa cruelle belle-mère. Oh, mon cœur se serre sous la douleur du chagrin. Mon époux bien-aimé est parti se battre et il nous manque à tous terriblement. Sans lui, je me sens comme un petit enfant abandonné. Heureusement que tu es là, fidèle compagnon, pour m'aider à surmonter cette épreuve. Maintenant que j'ai versé ma petite larme, les choses sérieuses vont pouvoir commencer. Blanche-Neige! Blanche-Neige! Viens ici! Que se passe-t-il? Moustache, Pocket? C'est fini, oui. Eh bien alors, voilà des manières. Je ne veux plus voir ces sales bêtes sur mon chemin. Tu vas me faire le plaisir de te débarrasser d'eux. Je suis navrée, mère. Je ne sais pas pourquoi ils font ça. Venez, princesse. Retourne dans ta chambre. Allez, obéis! C'est curieux, ces petits animaux ont toujours été très affectueux. Je ne les ai jamais vus aussi agressifs. Je me demande ce qui a pu les mettre dans un état pareil. Tu n'es pas payé pour réfléchir, mais pour obéir. Alors je te préviens que si je vois encore ces bêtes traîner dans mon château, tu auras affaire à moi. Majesté, je sais que ces animaux sont un peu encombrants, mais ils sont les derniers cadeaux que la princesse Blanche-Neige ait reçus de sa mère, la reine Isabelle. Je te rappelle qu'elle est morte et que c'est moi qui la remplace. Cesse de discuter et va dire à ma belle-fille que si elle ne me débarrasse pas immédiatement de ces animaux, elle sera sévèrement punie. Oh! Oh, cet endroit me plaît. Tous ces vieux grimoires. Je pourrais lire, étudier et pratiquer la sorcellerie sans qu'on vienne me déranger.
Ne vous en faites pas, Blanche-Neige, ça va s'arranger. Qu'est-ce qui vous a pris à tous les deux? Pourquoi êtes-vous méchants avec ma mère? Elle ne vous a rien fait? Ne les grondez pas. Personnellement, je les comprends. Je trouve que Sa Majesté a un comportement fort déplaisant. Excusez-moi, ne prenez pas mal ce que je viens de dire. Le comportement de ma mère est excusable, Maud. Nous traversons une période difficile. Nous sommes inquiets pour notre roi et ça nous rend tous un peu nerveux. Oui, c'est sûrement ça, princesse. Et vous, mes petits amis, ne faites pas de bêtises. Ne dérangez pas la reine, d'accord? Je compte sur vous. Suivant, s'il vous plaît. La couleur de ton étoffe est vraiment superbe. Quel éclat. Je la prends. Merci, Votre Majesté. Marchand suivant. Et tu dis que ces pierres précieuses sont des pièces uniques? Ah oui, et ces pierres sont d'une beauté sans égale, Majesté, mais évidemment, leur prix est élevé. Montre-les-moi au lieu de perdre ton temps à discuter. Tout de suite. Ah. Quelle merveille! Je n'ai jamais rien vu d'aussi beau. Elles sont dignes d'une reine. Oh, je ne trouve pas de mots pour les décrire. Oh, dois-je comprendre qu'elles vous plaisent, Majesté? Non seulement elles me plaisent, mais je les veux. Ton prix sera le mien. Il y a de l'or sur la table, serre-toi. Oh, merci, ma reine. Pendant que notre roi risque sa vie au combat, la reine dépense sans compter l'argent du royaume pour satisfaire ses caprices. Parfait, à croire que ces pierres ont été taillées pour mon miroir. Qu'est-ce que tu en penses? Ça t'arrive de te réveiller de temps en temps? À Votre Majesté. Voici les robes que vous m'aviez commandées. J'espère qu'elles vous plairont. Avant de pouvoir dire si elles me plairont ou non, il faudrait que je les essaie. Oh, bien sûr, Majesté. C'est pour ça que j'ai apporté tous mes modèles. Il faut les voir sur vous pour se faire une idée. Non, je n'aime pas la coupe ni la couleur, mais bon, je vais quand même les essayer, ça ne coûte rien. Prenez votre temps, Majesté. Incroyable. Je n'avais jamais vu de pièces aussi grandes et de meubles aussi cossus. J'habiterais bien ici. Oh! Oh, maître, venez voir cette jeune fille, dans le jardin. Hein? Quelle fille? Elle est fraîche et délicate comme les fleurs qu'elle cueille. Oh, cette demoiselle est la princesse Blanche-Neige. Eh oui, plus le temps passe et plus sa beauté devient troublante. Ce n'est encore qu'une enfant, mais elle a un charme irrésistible. Son visage est doux comme celui d'un ange. Que regardez-vous? Alors, cette robe vous plaît-elle? Vos robes? Voilà ce que j'en fais de vos robes! Allez-vous-en tous les deux! Oh, qu'avons-nous fait de mal? Oh, c'est toi, papa? Oui, mon enfant. Viens dans mes bras. Mon petit papa chéri, tu es de retour. Oh, tu ne peux pas savoir comme je suis contente.
Quel rêve bizarre. Oh. L'air frais me fera du bien. Ça suffit! Silence! J'ai ouvert la fenêtre pour prendre l'air et elle s'est jetée sur moi. La première chose à faire est de fermer cette fenêtre si tu ne veux pas qu'elle revienne t'embêter. C'est bien la première fois qu'elle se montre aussi agressive, c'est curieux. Enfin, l'incident est clos. Bonne nuit. Voilà, c'est fini. Vous n'avez pas à avoir peur, je vous garderai toujours auprès de moi. Vous êtes si mignons tous les deux, je ne comprends pas pourquoi la reine vous en veut autant. C'est à se demander si la reine a un cœur. Enfin quoi, elle devrait savoir que les animaux ont besoin de se dépenser. Ils sont faits pour vivre au grand air. Les êtres humains aussi, d'ailleurs. Ce n'est pas sain pour vous de rester ainsi enfermés dans votre chambre. Vous devriez aller vous promener, princesse. J'aimerais bien les emmener avec moi dans la forêt, mais elles refusent. Si vous me le permettez, je vais aller lui parler. Essayez de lui faire entendre raison. Non, Maud, elle va s'en prendre à vous. Les animaux sont des créatures du Seigneur. Ils ont droit au respect, même de la part d'une reine. Elle fait passer ses intérêts avant ceux de ses sujets et met le royaume en danger. Mais elle va vous chasser. Laissez-moi faire. Je sais me montrer diplomate. Maud, non, attendez. Faites-moi confiance, princesse. C'est beaucoup trop risqué, nous devons l'en empêcher. Oh, veuillez m'excuser, mère. Eh bien, jeune sotte, tu ne peux pas regarder où tu mets les pieds? Oh, pardonnez-moi, votre majesté. J'étais pressée, il faut que je retrouve Maud. Pressé, qu'as-tu donc de si important à lui dire? Oh, rien, je voulais juste la voir comme ça, c'est tout. Mais ça peut bien attendre. Un instant. Où est mon éventail? Je crois que vous l'avez fait tomber. C'est toi qui l'as fait tomber par terre en me bousculant. Aussi, tu vas le ramasser. Ramasse-le, s'il te plaît. Oh! Princesse, ne faites pas ça! Ah. Princesse, non! Tenez, mère. Tu vois, ma chérie, ce n'est pas difficile. Une princesse ne doit pas ramasser un objet tombé à terre. C'est une question d'étiquette et de protocole. Mais c'est de ma faute si l'éventail lui a échappé des mains. Je courais dans le couloir et je l'ai bousculé. Ce n'est pas une raison. Vous devriez appeler un valet ou une servante. Vous avez bien compris. Oui. Oh, j'ai mis cette petite pain-bêche à genoux devant moi. Mon petit ange, montre comme tu aimes ta maman. Je ne permettrai à aucune femme d'être aussi belle que moi. Celle qui s'en aviserait le paierait aussi toute sa vie. Je lui arracherai le cœur. Miroir, homo miroir, réponds-moi sans détour. Miroir, homo miroir, réponds à ma question.
Quelle est la plus jolie et plus élégante femme du royaume? Vous, ma reine de beauté. Comment puis-je être sûr que tu dis la vérité? La vérité est le seul langage que je connaisse. Évidemment, tu es incapable de mentir. Mais si un jour il te prenait une envie d'essayer, je te briserai en 1000 morceaux et j'irai les jeter au fond de l'océan. Je sais, Majesté, je sais. Tâche de ne pas l'oublier. Papa, j'ai besoin de toi. Reviens vite. Vous m'avez fait peur. Princesse, il va bientôt faire nuit. Ne restez pas dehors, vous allez attraper froid. Oh, Maud, je pensais à mon père. Nous n'avons aucune nouvelle de lui. J'ai peur qu'il lui soit arrivé quelque chose. Votre père est un valeureux soldat. Je suis certaine qu'il reviendra sain et sauf une fois la guerre terminée. Je l'espère. Pauvre papa, tu risques ta vie pour défendre les tiens. Notre roi est un héros. Heureusement que vous êtes là, Maud. Je me sens moins seule. Vous pouvez compter sur moi. Je suis forte et je n'ai peur de personne. Je vous protégerai et vous aimerai comme une mère. Oh, Maud, vous êtes formidable. Allons, venez, princesse. Il est temps de rentrer. La reine vous attend pour dîner. Oui. Tiens-toi bien, Blanche-Neige. Tu es une princesse de sang royal. Et une princesse ne met pas ses coudes sur la table. Regarde-moi ça. Redresse-toi. Je te rappelle que je suis la reine et que tu me dois respect et obéissance. Ne m'oblige pas à sévir. C'est bien compris? Oui, je ferai ce que vous me direz. Je veux que tu me donnes tout de suite une preuve de ta bonne volonté. Pour commencer, tu vas manger ta soupe jusqu'à la dernière goutte, même si elle est froide. Voulez-vous que j'appelle la servante? Non, c'est inutile. Tu n'as qu'à la ramasser. Tu as entendu? Je t'ai donné un ordre. Ramasse cette cuillère. Comment dois-je te le dire? Lève-toi de ta chaise et viens ramasser cette cuillère. Je ne vais pas te le répéter. Une princesse ne doit pas ramasser un objet tombé à terre. C'est une question de protocole. Alors, tu refuses de m'obéir? Votre cuillère, Majesté. Maud. Mais que cherche-t-elle à prouver? L'éventail n'a pas suffi. Elle s'est sentie obligée de vous humilier une deuxième fois. Pourquoi? Je ne lui ai rien fait. Je serai toujours avec vous, princesse. Je ne la laisserai pas vous faire de mal. Allons, ne vous mettez pas dans un état pareil. Si vous continuez à pleurer, vos yeux vont être tout rouges. Ce serait dommage, ils sont magnifiques. Je vous remercie d'être venu à mon secours. Voilà qui est mieux. Vous êtes tellement plus jolie quand vous souriez. J'aimerais en avoir plus souvent l'occasion. Et voilà,
C'est bien, non? Comme ça, ils ont un peu de forêt à la maison. Qu'en pensez-vous, Maud? Blanche-Neige? Oh, excusez-moi, je croyais que c'était... Il y a un soleil radieux dehors. Pourquoi ne vas-tu pas dans les bois avec tes petits amis? Je suis sûre qu'ils en meurent d'envie. Mais... Pardonne-moi pour hier soir, j'étais de mauvaise humeur. Oublie ça. Tu devrais aller te promener avec tes animaux dans la forêt. Il fait un temps splendide. C'est vrai, mère, je peux? Oh, merci. Allez, venez, vous autres, on va s'amuser dehors. Maud! Maud! Maud, je vous laisse 1 heure pour quitter le château. Je vous interdis d'y remettre les pieds. Maud, je vous ai rapporté des marguerites. Maud, où êtes-vous? Maud? Maud? Arrête de crier, Blanche-Neige. Maud est partie, elle était fatiguée. Je lui ai donné quelques jours de congé. Maud, ne me laisse pas. Maud, la fidèle nourrice qui a élevé et protégé Blanche-Neige comme sa propre fille, a quitté le château pour toujours. Aujourd'hui, la jeune princesse se retrouve seule face au danger qui la guette dans l'ombre des couloirs du palais. Blanche-Neige, Blanche-Neige, tu es fille de roi. Blanche-Neige, Blanche-Neige, tout est radieux pour toi. Blanche-Neige, de ton visage, le bonheur dessine les traits. Et dans le bleu de tes grands yeux, le ciel a trouvé reflet. Blanche-Neige, ton sourire est léger comme un duvet. Blanche-Neige, Blanche-Neige, jusqu'au jour. Blanche-Neige, Blanche-Neige, tu vas devenir femme un jour. Blanche-Neige, dans ton cœur tu sais qu'il n'est pas d'âge pour l'amour. Blanche-Neige, Blanche-Neige,